pai glaidani naijak nok chung pherangni pohor kurui tongkhor uwati glaijak thop thop uwana mongkup lokdei chamung nungmung kaham kurui akorok notei kabangma kok selsamung kasaka o mangpli kasaka salchi Tripura hangkoti Juborajnagar Bidhan Sabha bai khopjak amchaini Salka Tilthaini Begangi Cress Centero Jererokno wanana kurui tongkhor kahamo toninani bagai sanmung tisaka amchaini lukuro Tripura hoda hamkraite hodarung tangbedek bai naikolchak Juborajnagar Bidhan Sabha amchaini Salka Tilthaini Begangi Cress Center belai derajakni bagai khadolaijak ma phasong bai amchaini lukurokni bisingo Kureichu kya nukhungni cherairokni thinang kahamno wansugai snamjakmani o center tabokinke belai no derajak amchaini lukurokni sanmuk cherairokno tonima center o kabangko pekhagai kuwagai tongkha nukhung kapla wati kisha wakheno nogo tui hapka jefrupano mongsasak patimuk kotor engai mano hini saka cherairokni bagai thuyam kaham kurei khitai nok kurei nokanti kaham kurei chung ferangni shape kurei ni bagai tungphlamani jorawake cherai basa basarok belai no tekto mankha Center ni sasang babai samtukma bai chibuk sindraino bo kirinani abo bai baksano center kitingai ari bojak yani bakai bo uwana laijak ma phasok ongtong jorawo khoroksa samung tangnai tei khoroksa boro chubanai no khorok nei chiba cherairokno tuidului tongkha asa kisisa cherairokno se kahamke naikoli toneui mania hini saka amchairi lukuro रेगुलर तरह आइए तो ना आइए কি বারে কি খাওয়ান দেবো তাহলে বুধবারে সবজি ভাত বৃহস্পতিবারে পায়েস চালের পায়েস সুজির পায়েসও আছে তারপরে ফ্রাইড রাইসও আছে শুক্রবারে ফ্রাইড রাইস বৃহস্পতিবারে পায়েস শুক্রবারে তো আবার ফ্রাইড রাইস শনিবারে সুজির পায়েস Tei babaisha hapangni bukhaktei charima khandruma cherairokni thani sogaya hinei koksel samung kasaka haini bagai kacharo srai srai engya hinei sumung tisaka ma phasok leria wino Cress Center ni snamai erina ni sanmung tisaka amchaini lukuro Bureau Report News Now